Dili tanang sakit naa sa gugma. Ang uban naa sa sweldo kanang gamay ra ka og sobra oy. Gugma karon murag sari-sari store. Daghan pilian pero ikaw ra jud isa sa akong dughan. But every time I look into your eyes, Please lang, ayaw ko gapakilig ako ang atong relasyon ko to bras amigog amiga. Oy! Kanunay tang maguban, apan kilig-kilig lang. La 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 la. Antos pa ang init sa adlaw, ang hangin nga bugnaw. Apan dili sa kamingaw sa pinalangga kong ikaw. Wow! aking pagbabalik, bitbit ko ang pananabik na mayakap kang muli. Ikaw ang panuhot nga dili na ko ganahan ipahilot. Oy!